Truus, we höbbe de kaas gemaak. Kóm hie. Truus. Jackie, veer kinne beginne. Jackie, veer kinne beginne. Oh, Hans, fijn. Ich zou zègke, doog de aafwas of zoe, of doog effe de eige gein baad tikke of zoe. Dames en hiere, jónges en meiskes, hooggeëerd publiek. Miene naam is Jackie Bagge en dit is natuurlik Jackie's Meziekboetiek. Veur jónk en aajd, veur ederein sjiek. En wat ouch sjiek is, dames en hiere, is de groete ster bie mich aan de bar, monsieur Wally. Amai, wat ein plezant idee om hier geïnventariseerd te waere veur hier te kómme, monsieur Bagge. En wat mót ich zègke? Zeg, amai, ge ziet er nog altied jónger oet, hè? Jao, jao, laot ich 't zoe zègke, teskes koffie, hè, jóng. Jao, det doet wondere. Geer zègk altied, geef d'r eine lap op, hè? Geef d'r eine lap op, hè? Det is fantastisch en geweldig om zoe te... Och, dao zeen v'r al. Jackie, nog 1 minuut. Hanske kind, Hanske kind, de vèsvijver bie de Doosberg. Rustig. Es dich dao noe effe naotouw geis, klikkel ich 't taenge aaf. Vertèl 't ins. Ich höb mitgenómme e stökske levensmedley. Kiek, ich höb mien vrouwke aafgeloupe 2 maonde geleje mótte begrave, hè. Helaas is ze neet mier ónger ós. Mer jao, ze zag altied taenge mich: liever eine dekhengst euverdaag dan eine nachtmerrie 's aoves, hè. Dus ich höb zoeiets, ich gaon d'r speciaal ein levensmedley veur d'r zinge. Dan kan ze det hie bove ouch nog liere, hè. Jao, zeker. Veer mótte d'r toch eine lap op gaeve. Veer mótte toch 't plezantste d'roet haole wat veer d'r kinne oethaole, hè. En monsieur Wally geit natuurlik altied veur de inhoud. Jao, de inhoud en veur de 40-plussers en ge kent 't waal, hè. Zoe mótte veer toch e bietje plezant ónger mekaar 't levensidee veurtbrenge, hè. Ambiance. Ambiance, ambiance. Zölle veer d'r eine lap op gaeve dan? Wat zölle veer doon? Ich vinj 't good, jóng, de klok löp al, dames en hiere. Gaon al op de positie staon, hè? En jao, gaon effe mit de micro op de positie staon. Monsieur Wally, 't levensmedley. Kijk, de zon die geeft de aarde weer wat kleur. De bloemen bloeien ook weer voor jouw deur. En de hemel is blauw. Oh, de kinderen die spelen op de straat. Er komt muziek in het raam dat open staat. Nee, de wereld is niet grauw. Kijk, een oude dame kijkt hoe ze geniet. Want zij vergeet ook haar verleden niet. Als ze met haar kleinkind speelt. Kijk, de wereld draait toch verder dan voorheen. Al voel je je soms eenzaam en alleen. Het is de tijd die de wonden heelt. En wees, met tranen in je ogen zie je niet de mooie dingen die het leven biedt. Je voelt je dan zo grenzeloos alleen, alleen, alleen. Daarom, met tranen in je ogen ben je blind. Je ziet niet dat een ander je bemint. En laat me bij je zijn. En laat me bij je zijn. Als ik 's morgens opsta, ben jij alweer weg. Het is steeds weer hetzelfde, er is geen woord gezegd. Ik zit hier alleen aan de tafel en kijk naar de wand. En nog geen enkele avond schenk jij mij een reikende hand. al zo'n lange tijd. Oh ja, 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 oh ja, je raakt me kwijt. Want ik krijg van jou geen enkel gebaar en dat wordt te zwaar voor mij. Want ik krijg van jou geen enkel gebaar en dat wordt te zwaar voor mij. Je bent zo onbereikbaar, onbegrijpbaar, onbespeelbaar. Je fascineert me zo. Je hebt geen sterallures, maar toch maak je me stuurloos, zoals je bent gekleed. Je tovert met je ogen, je lippen doen me dromen, je overvalt me diep. Je flirt met al mijn zinnen, niets wil ik nog verdringen, maar niemand die dat ziet. Wanneer, wanneer, wanneer mag ik je raken, mijn warmte met je delen, wanneer? Wanneer, wanneer, wanneer mag ik je strelen, heel zacht bij jou ontwaken, wanneer? Wanneer, wanneer, wanneer mag ik je raken, mijn warmte met je delen, wanneer? Die vraag die brandt in mij, het antwoord dat ben jij, wanneer? Die vraag die brandt in mij, het antwoord dat ben jij, wanneer? Sjaki, v'r kinne beginne. Sjaki, v'r kinne beginne. Oh, Hans, dankjewel. Gaon toch get bouwe, laot mich toch mit rös. Dames en hiere, jónges en meidjes, hooggeëerd publiek, miene naam is Sjaki Bange en dit is Sjakies Meziekboetiek veur jónk en aajd, veur ederein sjiek. En of 't sjiek is, dames en hiere, bie mich aan de bar, in de keerssfeer, noe al, monsieur Maurice. Bonsoir, bonsoir. Maurice, jóng. Zègk 't ins. Ich zeen det se de halve kringloopwinkel höbs mitgesleip. 't Is goodkoop, mer veur 2,50 kins se de ganse bak kriege. Kiek ins, hè. Bul. Höbs se 'ne ganse bak mit stumming mit. Mit stumming mitgebrach. En waat haet dit te beteikene? Ich num aan det d'r ouch ein muzikaal avontuur aan vasgeknuip zit. Jao, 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 jao. Kiek, artieste zeen natuurlik neet allein in 't carnavalsseizoen, ze zeen 't hiele seizoen aan 't zinge. Dus ich zèk dan aaf en toe, v'r pakke gewoon ins ein keersplaat tösse. Eve moment van bezinning, dat kins se waal, hè? Jao. Moment van bezinning mós se toch ins ouch ónger de lui ins eve lekker bringe, toch? Ich höb dat altied, zèk mer, es ich op de play zit en eve mien hierezitting höb, hè, jao, jao, dan höb ich mien momentje van bezinning. Jao, kiek, zoe haet dat ederein, hè. Kiek, ich doon 't dan mit keers, mer effe mer twie dök. En ich deeg d'r mer 'n haaf minuut euver, dink ich, hè. Jao, jao, soms is 't neet zoe lang, hè. Mer soms 20 minute, kiek, drei kerteer, eve de boel de boel. En dan doorspeule. En dan lekker veers, hè? Jao, zeker. Dat is trouwens ouch de cd, hè? Jao. Die is noe good, lekker veers. Lekker veers, jao. Dat is sjiek. Mer good, fleurig en kleurig. Kins se gaon vertèlle euver 't nómmerke wat se straks geis doon? Jao, aaf en toe höbbe v'r toch al ins zoe'n idee, hè, van zouwe v'r ins 'ne lekkere ingel kinne zeen of 'ne stoute ingel kinne zeen. En dao geit e bietje 't leedje euver. Ich doon 't waal e bietje subtiel, hè. Doon 't neet ech feesgedruis, mer hiel röstig, zoe lekker eve ter bezinning. En es ich dan 'ne ingel zou zeen, jao, hè, zou se dan 'ne nuttige ingel zeen, hè? 'Ne nutte, dus 'ne óndeugende ingel, hè? 'Ne nutte ingel. Nutte ingel, jao. Wiezoe verbaas mich dat niks dan? En wat kinne v'r wiejer nog van uch verwachte? Dat nómmerke geis se dalik bringe. Jao. Wie bès se nog mit Dat zing ich allein mer in de keerstied. En nao de keerstied dan gaon v'r natuurlik in de carnavalperiode beginne. Dan gaon v'r rampe stampe. V'r gaon e paar kier in 't jaor gaon v'r op vakantie mit artieste. En ich bön euveral te vinde. Mer jao, ich höb 'ne lookalike, mer dao kómme v'r nog waal ins 'ne kier op trök, hè. En dan op vakantie. Sjaki, nog ein minuut. Sjaki, nog ein minuut. Kin ich nog ins die mol hawwe? Kin ich nog ins die mol hawwe? Laot ich 't zoe zègke. Jao, vertèl. Ich zou 't fijn vinde, jao, dat ze ins gezag höbbe. Jao. Es Hans ouch ein ingelke zou waere. Jao. Snaps Kinne v'r mesjien helpe? Jao, mesjien. Effe te praote. Regele v'r dalik, jao. V'r höbbe toch nog ein rol tape. Jao. Die hure v'r neet mie. Jao, die hure v'r neet mie. Zèk, die vakantie, hè, mit die artieste en zoe, hè. Höbs se dao nog eine dj bie nudig? Jao, mesjien waal, mer det höbs se volges mich al ins eine kier gevraog. 50 euro? 50 euro? Drejje dich twie waeke aan ein stök, of gein 't weit. Jao, mer dan mer zeve daag. Jao, mer waarschijnlijk, drie consumptiebon d'rbie. Bön ich waal hielemaol op bed. Is 't Turkije, gek, det is hartstikke gezellig. Fantastisch, lekker werm. Ich zou zègke, pak dich eine micro. Jao, zal ich doon? Jao, allee. Dan gaon v'r det doon, hè. Dames en hiere, jónges en meidskes, zèt dich dao, jóng. Die dinges mit de deur. Gaon v'r nao boete loupe? Nae, noe zit nao boete, loup mer ins binne. Blief boete, 't is keilik snie, hè, mit de Keersmis. Dames en hiere, weer eine primeur. Monsieur Maurice haet ein pleetsje gemaak euver eine óndeugende ingel, mer neet te óndeugend. Hae is d'r, 't ingelke. Ich had zoe sjoen gedruimp vannach. Zaot op ein wolk hiel hoeg en zag alle planete um mich haer. En de maan die prachtig sjeen. Ich keek ins ónder nao dees eerd. Dae waor mich toch van alles weerd. In gein land zoog ich zoe grein. En nemes deeg mien hertje pien. En eder kind van groeat tot klein, dat kos nao sjool, veulde zich fijn. Ete genóg veur ederein. Nemes veulde zich allein. Och zoog ich hei gein erm of riek, want ederein is hei geliek. Nemes keek nao rang of stand, en alle lui gaon hand in hand. Es ich ein ingelke kós zeen, zag ich de eerd vol zonnesjien. Geluif in leefde en gelök, en hiel väöl wermte kriegs te trök. Es ich ein ingelke kós zeen, zag ich de eerd vol zonnesjien. En eder mins waor good en wies, veer leefde in 't paradies. Stel, deze druim woort werklik woer, dan zónge ingelkes in koor. En de natuur woor noeits van slaag. De zon die straolde ederen daag. 't Sjoenste wat dan zou bestoon, same mit elkaar umgaon. Veer leefde tot in iewigheid. 't Waor 't sjoenste wat besteit. Es ich ein ingelke kós zeen, zag ich de eerd vol zonnesjien. Geluif in leefde en gelök, en hiel väöl wermte kriegs te trök. Es ich ein ingelke kós zeen, zag ich de eerd vol zonnesjien. En eder mins waor good en wies, veer leefde in 't paradies. Es ich ein ingelke kós zeen, zag ich de eerd vol zonnesjien. En eder mins waor good en wies, veer leefde in 't paradies. Jao, waor sjeen.